Amen bathandekayo. Ngibulisa kotata komama ukuthi kumlungiselele kudala badikoni komama kulutsha nabantwana abaningi igama elihle Nkosi Yesu. Amen. Amen bathandekayo. Yabona kuyabana namhlanje. Amen bathandekayo. So khona like laa nto leya yabona xa kubandayo umuntu aqonda uba andizuye ndawo thina. Kuyavakala. Abantu abafana nam xa kuthiwa kuyabanda aqonda kunewayini namhlanje. Aqonda uba ayizuthini? Ayizundiphosa. Amen bathandekayo. But we need to understand, sibe ne-understanding of le wine. Amen bathandekayo. So kwinto yonke kushunyayelwa andizushumayela masumna ndithi. So itsho ukuthi ke ngoku loo nto phela modimo re kope tshwarelo. Hallelujah. Mo re mo senyeditseng teng. Nalapho besingaqondi ake unalo kusathini. Amen bathandekayo. Umuntu uyafika futhi ngicela ukuthi ujawu uThixo kusikelela. Kanti uThixo uthandazile laa mntu uba makazofumana le nto kuwe. Ikhona but awuyikhuphanga. Utheni? Kusikelela. The words were right. But awuya-araba thapeni. Amen bathandekayo. So kwinto yonke socela uxolo. Asazi mos kwezinye izinto. So sizocela khona apho sazi khona. Amen bathandekayo. Apho sazi khona re modimo re tshwarele. Amen. Yazi khona ukuthi usola uThixo kanti le ndlela kufanele uhamba kuyo. Amen. Amen bathandekayo. Indlela mama ayikho lula. Uthi ngeke ndikunike umthwalo ongaphezu kwamandla akho. Uthwele lo mthwalo but usola uThixo. Kanti uThixo uthe hamba. Ukuze kubonakale ubungqina uba uThixo ukhona. So simona ngendlela ezininzi. So rekho retshwarele modimo. Amen bathandekayo. Simcela uThixo kwinto yonke sikhululeke njengoba izwi lakhe litshilo. Amen bathandekayo. Amen bathandekayo. Kuvalekile khona indawo ezivalekileyo. Nawe ukhona wabona. Zikhona indawo ezivalekileyo. Xa ujongile uqonda le bhathana. Ngiyathanda ukuphuma. Amen bathandekayo. Izwi lanamhlanje lithi uThixo uthini? Uyavuya. Amen bathandekayo. So kwinto yonke let us believe. Sawufunda izwi lenkosi. Ndicele phaa ukuba maphinde bagalele umfundisi wami. Because into yenzekayo siyathandaza sikelele ne. Kuyavakala bazalwane. Asisikelelanga ngabo sisebhotileni ndithi. Sikelela xa zilapha. Xa iphela sithini? Sobagalela engasikelelwanga. Amen bathandekayo. So senza ukuba umuntu afumane intoni? Esikelele. Bayakasothetsa ehlonofakisweni. Yeah? Yazama umfundisi. Amen bathandekayo. Sawufunda izwi phaa njengoba besagalela kwincwadi ka-1 Corinthians chapter 11. Verse ndicela ngeli xesha besagalela siqale phaa kuLord Supper verse 17. Asifundele uhlengasi mabuyi from verse 17. Ncwadi yamaKorinte okuqala chapter 11 verse 17. Ke kaloku ndinithethela le ndawo nje andinincomi ukuba ukuhlangana kwenu ndawonye akusingisi kokhona kulungileyo, kusingisa kokhona kubi. Kuba kuqala ke nakuhlangana ebandleni ndiyeva ukuba kubakho izahluka-hlukano phakathi kwenu. Ndithi ke kufanele ukuba zikho, kuba kumele ukuba kubekho nezahlukano phakathi kwenu ukuze bacikideke babonakale phakathi kwenu. Xa nikweni ngoko nithe nahlangana ndawonye
asikuko ukuba nidle isidlo senkosi, kuba ekudleni kwenu elowo udla okwakhe ukudla uqala adle, bengekafiki abanye, aze omnye alambe, omnye anxibe. Kanene aninazindlu na zokudlela nokusela, okanye nidela ibandla likaThixo na? Nibadanisa nje abangenanto. Ndithini na ke kuni? Ndinidumise na kule nto? Andinidumisi. Kuba mna ndakwamkela kuyo iNkosi oko ndikunikelayo nokunikela kuni, okokuba iNkosi uYesu ngobusuku eyanikelwa ngabo yathabatha isonka, yaza yakuba ibulele, yasiqhekeza, yathi, "Thabathani nidle, ngumzimba wam lo, owaphulelwa nina, oku kwenzeleni ukundikhumbula." Kwangokunjalo yathabatha nayo indebe emva kokuba kudliwe, isithi, "Le ndebe ingumnqophiso omtsha osegazini lam. Ngamaxesha onke enisukuba niyisela, oku kwenzeleni ukundikhumbula." Kuba ngamaxesha onke enisukuba nisidla eso sonka, niyisela loo ndebe, niyakwazisa ukufa kweNkosi ide ifike. Amen. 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 Bathandekayo. Hallelujah. Siyafana nabantu abakuse park station. Park station abantu balinde ibhasi. Noba mhlawumbi yindawo eseKapa okanye eJoburg okanye eDurban okanye eMonti okanye noba kuphi. Umntu ophaya ulinde ibhasi. Ukhona bakhona abangenalo itikiti. Baphaya epark station. Bapha phakathi kwabantu. Omnye uzawuthi xa nofumana uncedo komnye umntu, mhlawumbi afumane loo mali akwazi ukuthini ugoduka. Kwalapha epark station khona nootsotsi apho abanye bejongile ukuthi ndingabamba umntu ndiyenze something kuye ndonelise mna. So kutsho ukuthi wonke umntu uyafumaneka apha epark station. Umntu xa engenandawo uyakwazi ukuthi ahambe aye epark station ayozifihla kulaa ndawo angabonakali ukuthi akanandawo. Xa unofika umntu ehleli phaya uzawucinga uba ulinde ntoni? Ibhasi. But kwinto yonke masazi ukuba inkonzo yindawo yomntu wonke. Kulapho kumele uba sibalekele khona. Apha enkonzweni noba ungumona onjani, uThixo ngegazi likaYesu uyazihlamba izono zonke. Ngapha ngaphandle lukaThixo ayikho indawo yokubalekela. So wonke umntu wamkelekile apha noba unjani. Into ezawukwenzeka yokokuba lo mntu xa wafumana iindaba ezilungileyo wakholwa kuThixo uyakwazi ukhululeka naye abe nobungqina. So kwinto yonke icala livuliwe. Livulelwe wonke umntu. Namhlanje ungaba namandla. Ngomso bebuthakathaka livuliwe icala. Namhlanje ungazifumana usentweni ubungamelekanga ukuba ube kuyo, but you must know the door is open. So kwinto yonke the moment sisidla lithi iBhayibhile, he gave thanks, wabulela kuThixo wathi ngumzimba wami udleni nenzele ntoni? Ukundikhumbula. So kwinto yonke xa sidla apha bazalwane, we set ourselves free from yesterday. Ndicela uphile. Siyakhululeka kwizolo. Akumelekanga ubamba izinto zayizolo ikuthi ukhululekile. Subambelela kwizinto uSathane uzawuza nemira. Imira iba khona athi bona noyentsini. Ayibona nobuyile ini. Athi bona notsamale manga. But kwinto yonke know that ukuthini uma ithe ngafumana isonka. Uthi mama ukuthi xa ethetha apha baza abanye baxoke epulpitini. Kanti abayazi uba bazikhombela ingcwaba. Alibona igama lenkosi. Ndithanda le nto uthi bebe nelungelo lokuthini batsho bathethe inyani bathi hayi yam le manzi akunika kangaka. But he lied.
sicela ukuxola kuThixo ngokuxoka futhi. Jesus. Amen bathandekayo. Amen bathandekayo. So kuthi kwinto yonke ndithanda la khona le time kuqalwa apha ndihlabelela uba wethu semazulwini. Ikhona indawo pha ithi sixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolela abasonayo thina. So that means fanele sixolele nathi qala. You must receive the God's forgiveness. Susa umuntu phakathi kwakho nokuba wenze into. Jesus. Amen bathandekayo. Amen. And forgive yourself as well. Uzixolele nawe. Amen bathandekayo. So after eating this, khawusithathe manje ngasekuseni man. Ubonile mos ekuseni wathatha amanzi. Kalela khona amanzi mos. Into engekho ngumbani. Uyabona? Bakala baba. But into ebalulekileyo ukuba uthe xa ugqiba uvasa wazibona unjani? Umhle. Andithi every day xa ugqiba uvasa uzibona unjani? Uyafana nonalo. So kutheni uzathi xa ugqiba utya igazi likaYesu uselile igazi likaYesu udle sonke uphinde ubone izono zakho? Noba omnye umntu angathetha athini alibona igama lenkosi but uThixo xa evulile uvulile. Amen bathandekayo. Usithatha uba ne-brand new person. Jesus. Uye ungene phendlini uthetha amazwi kwindawo ohlala kuyo, uthetha amazwi ebantwaneni ohlala nabo, ebantwaneni bakho, kwikhaya lakho, kwii-finances zakho, uyazi okokuba I'm a brand new person. Usathana ngazama ukumangalela. That's not me. That puzzle, that piece is inside. Albo igama leSinkosi. Amen bathandekayo. Ngathi I'm a new creation. I'm a brand new man. I'm a new creation. I'm a brand new man. I believe in God. I'm more than a conqueror. Amen bathandekayo. Bazalwane ngawona lo mzuzu sizocela simeni ngenyawo sonke. You have a name that I give you. Moruti wa ka ne tla dula ke o bitsa jwang. Ke a kopa ka ona motsotso o etse thabelo. Modimo ntate ka lebitso la Kreste Jesu wa Nazareta. Ha esale o le Modimo maqalong ha dilo tsohle. Le ka jeno o sa le Modimo le pheleletsong ya dilo tsohle o sentse o tla ba Modimo. Jehova le re lentswe la gago le godimo le lefatshe di tla feta. Empa lentswe la gago le tla dula le ntse. Le ka jeno Modimo wa ka Kreste Jesu a le bolela lentswe lena. Le ka jeno mohlanka wa gago o sa le bolela le o tsosolosa bo wena ka hare ho rona. Go yo phela wena Kriste Jesu. Le re lentswe la gago in the book of John wa re nakong eo le tla tseba gore nna ke go montate le ntate o go nna le nna ke go lena le lona le ka gare go nna. Papa re a leboga gobane ka tšhano go tla tsosolosoga semelo sa Kriste Jesu ka gare go rona. Dilo tsohle tse le nama le di utswitse today di a tsosoloswa ka tšhano ditronko di bulegile the spiritual dimension in the name of Jesus Christ of Nazareth. We thank you, Father God. Jesus' name. Tikoni ngicela uphinde uthandaze. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. namhlanje lithi Nkosi sizidalwe ezintsha. Siyabonga ke somandla mana njalo senze sibe batsha efundweni yethu. Bawona manda sithembele kuwe ngoba wena uThixo othi wena unguThixo ovula kuvula. Thank you, Vulela Lord. ke Thixo kwindawo zonke. Bawona manda abantwana bakho kwindawo zonke abakuzo veza ukhanya lwakho Nkosi. Sizoginya Nkosi igazi lakho losikhumbula ukuthi wena unguThixo. Bawona manda sincede somandla sikwazi ukuthi uThixo wasifelayo. Bawona manda wasifela wena ukuze sithembe wena. Ngali igama loNkosi yethu Jesu siyabonga. Sisimamelo ngicela uthandaze. Thank you, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus.
but uyasibonisa wena Yes, thank you Thixo Thank you, sisevuma Yes, Jesus. ugcwalisile Jehova Thank you, emoyeni Lord. wethu wangaphakathi siyabonga moyingcwele ngokhulula izinto zethu Yes, Lord. In the Siyabonga name of ngokuhlonipha Jesus. kangaka ngathi ukungena kwethu Jehova kwahlukile nokuphuma Yeah. In the In name of Jesus. nezwi lakho Jehova kuyelike kuwe Thank you, lingawenzi Lord. umsebenzi Thank you, siyabonga Jesus. Nkosi sibuyisele uzwi kwimbewu kuwe Yes. ngegama likaYesu amen. Mfundisi wami, asuka apha sizoya emakhayeni siyokhe simthandele ngicela umthandazo. Bawona amandla onke Nkosi yethu Yesu Thixo Thixo namandla onke. Nanga amazwi akho anamhlanje uyile phezu kwentloko zethu. Yes, Lord. Siyabulela ngawo Thixo Thixo namandla onke. Sithi Nkosi umdali wezulu nomhlaba. Bathi abantwana bakho Nkosi bephakathi entolongweni Nkosi. bathi xa bayofuna babe bengaphakathi etempileni yakho Thixo namandla onke bethetha ngezwi lakho. Sithi Nkosi senze sibe njalo nathi ke Thixo sikwethembe. Sithi sakuphuma entolongweni siyazi uba siyakuthetha ngelizwi Thank you, Jesus. asinawuma Thixo ngenxa yento Nkosi. sithe Nkosi bawo nasi sonke Nkosi esisikhumbuzo somzimba wakho nansi indebe Thixo phambi kwethu somandla mdalo wentosi esisikhumbuzo segazi lakho sincede ngaso ke Thixo sibe nyulu somandla sakuphuma kule ndawo siyazi into yoba sihlambulukile kuNkulunkulu omhle sithe Nkosi bawo sivile zasenza Kukhona iculo laculwa ngulo mama, hayi chorus, lithi Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidamiswe. Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidamiswe. Kuthiwa lo mama wayeshiywe ngutata ekhaya, emshiye nabantwana abaninzi, ezinikele ezweni lotata. Wathi lo mama, Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Amen. So kwinto yonke noma kwenzeka ntoni khawumethembe Thixo. Amen. Ndicela mfundisi wami usondele kuba uatamele ntate, lona ntate kuba uatamele sizawuhambisa lo mthendelo wakho. Ndicela sihlabelele, and then umntu xa efumeneyo just pray to your God. Ungalindi omnye umntu, thatha utye and pray to your God. If you want to go to any corner, just do that. Khululeke, ndicela sihlabelele. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Move for King Lord. In the mighty name of Jesus. Lapho ngiyaqonda ikhona in the name of Jesus. Lord, having you with thanksgiving. Open your for the doors that are open in the mighty name of Jesus. So just for me to do your way, to praise and worship your holy name. That in our we are inviting you, Jehovah Jireh. We are inviting you. Awayingcwele ebomini bethu ngegama lenkosi uYesu Kristu thatha indawo lali bandla Thixo mhle kangaka iweda ilohlobo Jehova Jireh. Awayingcwele lithi iBhayibhile akho namnye oza kuwe ungathanga umtsali. Sibulele ukuba khona kule ndawo sibizwa nguwe. Awayingcwele kanti usibekele Jehova Jireh izwi lakho. Awayingcwele ukuze nalowo aqonde somandla. Awayingcwele ukuba everything is possible with you. Utshilo ke Jehova Jireh wazibonakalisa wena njengoThixo. Sithi enkosi thatha indawo sibonakalisa baba ingcwele in the mighty name of Jesus. Umuntu ngamnye kule ndawo xa sifuma kule ndawo uzibe nguThixo ukhazimle ngamaxesha onke in the mighty name of Jesus. We thank you Lord for the testimony. Sibulela ubungqina obuzayo Jehova Jireh wena njengoThixo uzokuzibonakalisa in Jesus' mighty name. We give you glory. We thank you Lord also for the breakthrough financially. We thank you ngokuthi uzibonakalise baba ingcwele. Athi amangesi the darkest hour is before dawn. Baba ingcwele athi umhlabeleli. Baba ingcwele wena unguThixo. Uyazibonakalisa ngamaxesha onke. Ukhona kwindawo zonke ngamaxesha onke. Oh baba ingcwele in the mighty name of Jesus. Thatha indawo. Uzibonakalisa nangona lomzuzu umuntu ngamnye kule ndawo. In Jesus' mighty name we say. We bless your holy name. In Jesus' name. Amen. Uzoqala before khona eshekileyo pha siyakukhayile umnye umuntu siyakuya. Amen bathandekayo. So isikelelo lena bazalwane ne. Amen bathandekayo. Sondela mfundisi. Isikelelo lebazalwane ndithi cela ke sithathe bazalwane. Asikwazi ukushiya apha.